atovar ta yo. Heme me atovar yo. Ke lake Gomang bosti ha? Lake. Ake hai. EM lo, Jason EM lo ni. Yo, Richard. Lobe. Alanglitum bosti lo yo, atovar abang ke unsonte, semar pisonte mesenji pulo. Non ta lele lang yo. Alo ne kesung nang. Aso so gari sone manu ne lo yo. Lapu ai ke hai. Gari besi abang lo Scorpio. Sitame Scorpio ta chitu rok ason lo yo. Atovar kahing lo. Rong pini kedam tovar lo, hem ari rong ha. Oh. Ake labang ke komat bagan ha lake? Lake, ke hai Richard Tokbi. Kalang lo dei. Oh, latum abagan ta dak si do yo. Lo tangte abagan ta ahut pen ahut dak nangchelangji mati. Si tovar, tovar abang, tongsekot, tovar abang un pusonte. Semar desonte mesenji pulo. Alo ne kesungji Rongbe Rongthak. Atum ahut kedam ke abang. Gari ke bike motor. Kardom, welcome back to my YouTube channel. Non neli do ke lake arong amen abang. Pilo ne? Rongteke. Rongteke dei? Hemari Ronghang. Hemari Ronghang. Deithor. Anatthu dei? Lapente pini dak lapu neli lapu lo iphu lo, lapu iphi lo, latum ahem si pini neli nangkahumri. Lapente thekpon lo dei yo. Thur ta thur un-e, ako lapu iphi ta yo, lam ta ningje un-e. Anu kangthong pen chenglok arta ta dolo. Lapente lapu yo, lapu lang ta yo, lapu abang ke keso lo. Keso ta ningkan dolo. Lapente akorte do ma latum? Akorte ave. Akorte ave dei? Ave. Lapu ta ave dei? Ave. Lapu ta ave dei? Ave. Asomar ta ave ma? Asomar ave. Si kosonsi kedo latum? Na pensi kechongdat lo mate na masi sang ta kevan van lo? Latum ke chongdat, tapi la poriar atum si lapu pi pichom picham si chobom lo. Lapu pi ti chumu avelo bonta? Chumu avelo. Arjulong lo dei. Korte ta avelo, mate asomar ta avelo. Lapu Rongbe Rongthak atum kachinghon pen kajinso pen ahut adak sang asapso mate han kechotun along asapso ahan vanpo lapusi pipon bomlo. Ijinso meme lapente atovar abang bomo thekpon longlo ke dei. Atovar ta, tovar pu ta pu ne dei. Tovar ta kasemar ta kali, lapu arleng kethe atum council kechari atum ta thangnat ta kecharapdun ave. Lapente lapu iphi arta ko-an bak dopo ini matha damte? Ke 60 along ke par thai ba. 60 abat, so abat si selo. 70 abat pu bondi, okay, la tangte yo dei. 70. Phi keso lo ini phi ke ante? Lake kecheng si ke mane apo keso. Apo keso. Oh. Apo keso pen me pen non mang aku mane apo pen si keso thu ya. Lalo arta ta dobomlo, anuttin ta asonlo. Arta dobom dobom itum ta keso nangbat pon bompo. Ekeng pen chenglok, eri pen chenglok, dam thekthelo. E body anta weak lapo. Ason ta taksi lapu iphu ta lo yo. Lapu alangli amen abang ke? Sondro Teron. Sondro Teron. Anke lapu abang ke? Lapu ke Kave Ronghangpi. Kave Ronghangpi dei? Oh, lapu arta ko-an po yo? Lapu ke 75 along. 75 dei? Lapu abang ke kopi keso lo ne? Lapu abang ke ne ke paralyze ta po. Akeng nam thekthelo po? Akeng nam thekthelo. Kan nerkep ne dolo khang ha. An kesung nang yo, laik tha. Aduk, ahoi ko-an lo ne kedodun nang non ta dei yo, chechak nangrelo lapusi. Lapente tovar le kemeret pu ta kalilo, ke ladak ke facilities ta avelo. Ante nelitum vanglo Den Arong pen, Den Arong pen vanglo dak Deithor a. Helupik ajak, helupik a, dingpik. Lapente tovar kahingno sami lahai matha thipin pen dak an pini ason son nangpalelo, lapente pini neli along nangcherapdun lake, lapu Bikash Taro, lapente Klarbong Bey, lapu bangthom si kevanglo, lapente non sang sami vanpi yo, lapu sanglo. Sang pen chenglok, lapente kechomeme ason an. Ahormu sami vanlo, lapente lapu iphi aphan kepanong pilo yo. Te sang sami avelo yo. Langdam-et pute ahem a-condition nanglitum thekpon longpo yo langtha te. Jo. Lapu-an lo mane. Aphi nangphan dei. Itum sang nangvanpi phi. Oi. Sang pen menthu, muri, chomeme ason nangvanpilo phi. Chotun thekji ma nang? Oi, de. Ino hari me musot chotun thekji. Oh. Aphi dunu ma non? Ichu ma chochin de lang di. Hokka phi de. Cholo aphi ningje nangnelo, lapu aphi ke jo. Aningje an ta ke-un-elo, lapen te ang-i ta ang-i abang prup anlo jo. Athe ko-an lone keduk, ko-an lone kesung nang, anke lapu ephu abang ta jo. Hai. Jo, lapusi pe ta daksi bi pahu pahaplo jo. Lapen te choi ta langtha jo. Hai, kechokpi abang ta avelo, lapusi angnim tan plunglo, lapen te anke jo, lahelo sang pen chenglo, anke ahem abang ta lalo, ahem abang hong pen paklangpo. Lapen te, tangte lapu abang ke aphu pen aphi ahem lo jo. Lapen te lapusonsi rongbe rongthak hem sitame don don dolo jo. Lapu adung het het lo jo, anke jo. Arong sitame dome-pik an, ningsam dop. Lapen te lapusi cherap chetudun bomlo jo. Lapen te arlo jongsi dodam pulo tangte kechengsi abang ke lapu abang ke lalo, han kechotun adim lo jo. Jo. Anke phu ephi abang ke lapusi kedolo, lapusi kesang lo jo. Non ta jo. Ai. Pini dak ke, kevang lo thipi abang ke nanglitum thekpon longlo lapen te akai lam arjulonglo di. Lapen te neliphan pini nangkejapon abang mate lam birta nangparju abang ke lapu Vinson, akehai Vinson Ronghang. Alanglisi neliphan birta nangpalelo lapen te pini sonson arni ke dak nangpalelo. Non ta ing-i saidelo jo, echoi na champlak lo lapen te. Lalo, tangka abang ke dampo thang alam avelo, tangka ke vangbom nangmumji sitame ilitum chini nang mate rongbe rongthak punoi penang an Karbi atum aphan paklang nang pangdak nang di, ko-ansi ilitum Karbi Anglong keplang aret lo mate komatsi keduk aret lo. Keduk atum keduk aret lo, keplang atum keplang aret lo. Lapen te keplang atum ke keplang atum mesi chelang choji lapen te chejar apeji. Tovar keme punoi lason lo. Keduk atum te keduk atumsi chini choji. Ko-an lone itum kesung keboi di. Lapen te sang pen chenglok, kaprek kaprek ahan pen chenglok ladak pini phi phu atum aphan sitame vanpilo. Lapen te lalo, korte ta ave, asomar ta ave pulo. Neli ning duklo karjulong pen ta lasi pini sonson arni ke dak vanglo. Long arloksi dolo jo. Jo nanglitum thekpon longlo jo. Ekdom habit nangnam saidelo jo. Lapen te tovar abang non puan ta semar me aphrang hako ko. Koloso aningkan huni hulaso aningkan si tovar sitame semar. Lo anke non abang ke lalo semar abang ta avelo. Chelangdun abang ta avelo jo. Ning duk meme lo. Aphrangsi kardom de ho. Kardom. Nanglitum ke ladak arong pen lo ma? Kalang lo. Kalang lo di. Oh. An neli karjulong nanglitumsi dak ke tovar sitame kasemar pute. Lapulo nelitum la keja rong keja atum pen nelitum chingvaisi la mekar atum pen chingvai bomsi paningkanvang tame tovar kaselam abang ke nelitum ningkan isi pen batai isi batai hini lapusonsi nelitum chebonai bombom. Lapusonsi kedam keduk kesung pen chemathasi heme jangre pen chipupe pensi nelitum idon pen poisa kedo-an pen nelitum chirungrungsi paningkanvang ta lapusonsi chebonai bomsi nelitum arong non ansi nelitum gari motor pusitame ma bike pusitame kevang me lapuson kachetheklong. Lapen te non mat ke school kedo kedo lang di? School do. Anta osomar atum school kedam abang ke koson lo? School kedo abang ke dak LP school kedo abang ke rong dolo sitame jitu ME school kedo abang ke up to Rongteke pen up to Kekang adong. La-ansi nelitum asor kahelat lo. Anke osomar kedam ahut abang ta neli theklong, nelitum ta lalo lang hat long mati di. Ante osomar atum pilo la lang suding si dam nangpo ma? Kailo la tovar sitame la lang thelo pulote osomar atum ke arve le jang lapen lang le thelo pulote la tovar alongsi latum ke chingtonpetpo. Oh, dam long lo. Nang suni sitame lang hamhe sek abang ke chechak prongpo. Hapu pen kevang ahut abang ke. Sitame lapu pen dam ahut abang ke dam un-edet pote hem nangcherui lap titi lapusonsi akesung ke dolo. Abang ke. Non mat ke current abang ke ante? Current abang ke non mat abang ke current abang do. Oh. Te nanglitum ahin pen pini ason akenangsot do ma mate kachiningri doji ma? Nelitum rong pen kachiningri kaike sitame CMEM atum lapen ke council keja atum aphan ta nelitum batai batai phong kachiningri dun sitame nelitum aphan main abang ke la tovar problem lo lapen ke rong abang ke nelitum methang inglong apotsi keduk keplang pu lahai abang ke methang capacity mane methang ke-un ke-un-e si cheklem bomlo sitame tovar abang ke methang ke-un-e pen ajok nangrap asonte pusi nelitum nanglitum pherangke athengno nangchiningri dun le thotlo, nanglitum pen labangso kesung pen jongsi council keja atum ta nanglang asonte pusi batai batai phong tame nelitum rong pen sitame chiningri dunlo. Lapen te lapu jo alangli, akhai kardom. Kardom. Alangli si nangkejaponlo lapen te birta sitame nangpalelo. Nangli men abang ke? Vinson Ronghang. Oh, Vinson Ronghang di. Oh, Vinson. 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 Oh. Nangli hem abang ke? Neli hem abang pu athak chet la. Kalang di. Oh. Lapen te kejutsi abang lalo, nanglitum jongsi di kajinso pen, nanglitum jongsi rapji ning hang pulo tangte neli donation to neli charity sitame di paklang ponpo lapen te pangdak ponpo, number sitame pipo, donation GPay a-number nangpipo. Lapen nanglitum jongsi nangcherapdunji pulote iphi iphu aphan matha pen, nanglitum sika kep, hokep pen chenglok, pharo isi pen chenglok, anuttin sitame nangdun-ik tame athe lapu yo duk thektiklo, keboi thektiklo lapen te iphu iphi atum sitame non ta hem arlo si tot boi asonlo yo. Iplaklo, klem ta klem thekthelo, ningje ta thekthelo. Ko-an lo ne kesung nang, ko-an lo ne kepho nang di non pu-an ta. Lason thakthak si itum ke pudam pulo tangte ephrang kevangji lang sitame lapuson si phobom lang bon. Neli matha dam ateng ke lasi un-an ke nelitum bor-i ponbompo, un-an lam si pangdak ponbompo, lapusi neli ta rapdun bompo, lasi nanglitum ta un-an nang support dun. Ya.